West Karbi Anglong District Congress Conference Hall along ditum Congress Claim Rapet aliter satu kami nalatum pandis ini ditum pacini ini hang lapen Karbi Anglong arata fans kami ditum klar dak mate klar sap alam ditum fan pacini pan sinang tum fan phal alama bangke kedam tang seklioni yon thompen patumi herjong social media long keklang mass resignation labang sep asaya lang tum bahini banget thom leader satum anti congress seklioni yon thom prang penal tum claim bong bang bong masi niltum West Karbi Anglong district congress claim rapet leader satum malang ditum panitum neblong cek lo ke neblong cek alam bang ke niltum ceklionion thom prang bang ke alam bang niltum ajar lo asai tame niltum chingwai no dak lo ka chingwai an alam se tame likte di lo cm long lerok titi lasi la dak bang ke niltum bang bom si ditum tarik ingkora ke thom deobarani sokos niltum la bang so evidence long lo mata alam niltum riplong si alam tum han sokos lo gelok si tum action en lo niltum tong sekhot pen niltum presiden mate mai ful tum pangrum si tum chingwai pen alang lipan alang tum aphan sokos pilo lasila bangso sokos ki pielong ke rupsing bongrung jenison teron lapen didip sing hanse alang tum si sotro teron alang tum han sokos pilo sokos ki pia teng pen alang tum thang respond ta we mat si puthot niltum party hoi pen chingwai lo chingwai pen maselang tum phan niltum tare ingkora truck arni masi alang tum phan bangso congress hoi pen alang tum phan expel de lo thera kon nilo bong panu ko song sia tumi kenang manu alang tum phan sokos ta pidet lo la pen expel de masi ka expel de bang kinil tum la ka do ko bela evidence do eta masi ni tum bang ke expel nang ko nil tum long thang praman patro we puson te tum hoitu expel an ke stepan ni dande ji polo sita sokosa bang alang mon pilo lapen evidence do atma selang tum thana bang ke nil tum expel nang ko party hoi pen lasi isi nil tum long high command mate Assam Pradesh Congress Committee amai phu honorable president Gaurav Gogoi sir tameni tuhan pu bom je congress party long ke claim abang phu tu insurjir pen itum ong edes same insurjir pen ke claim bang fu an le tum claim chot hinone lason si dil tum long abemar do kok posi la bangso bemar ke tum injection pilo injection dil tum pi pemesi la bangso amme ke dil tum si pamilong det lo asap so dola nil tum long hoitu nil tum long jong sia pini alir lak dolang hutang te nil tum don chain kori bom lo lapen nil tum long ning thelo je pini pen ke la bangso amme ke bangke param pen milo pusi nil tum Congress Party hoi pen bangke West Karbi Anglong bangke nil tum ning thei pamilo lasi atum yelang tum bang pulo je social media lo bangke nil tum patu party long tabe nil tum ke damji nil tum ka chingwai thang tabe ka chingwai thang tabe putang te ke dam tang Gaurav Gogoi bangbe aprang alang tum Guwahati piposi CM tuliram long hanglong alang tum ka chingwai dam ke dam lo Gaurav Gogoi akihai bang det pen 2 tarik 3 tarik ini pen tarik thom nini farman border tame ha tapat along an topai palle dam lo laso Gaurav Gogoi akihai dak West Karbi Anglong pen dam jui pen apit alang tum pipot CM tuliram long hang ke hai long alang tum ke dam lo je ladak ni tum ka chingwai lam so an bang ke alang ri tum bang ke hada hala kusi pang yar bang ni tum dak West Karbi Anglong congress claim bang ki claim bang phutum han ke phalo ka chi jordam lo posong sil tum thek dam long lasi nil tum bang ke alang tum han ne pemme lo ajal tame nil tum king pemme si pachingnang check lo nil tum bang ke kaduk kawe evidence nil tum colleksi alang tum han lo bang so party congress along ke pen bang ke alang tum han expel den plung yui lo la posot si la sopot si alang tum bang ke thera kon elo bong panu ko song sia ting bang ke alang tum bang ke homostia long dam si homostia long che thanam si je congress office along elo tum thedung meeting do pensi munit nang khadak penang pangrum lo
ong dung atum bang ke phone pen phone pa cetang on isi basi ong dung beri teman thanong li basi atu bi dak alang tum bang pocket cepa pleng long kok sab maximum menit tum bang ke nil tum Ladakh Congress office along meeting lagi dun nilihat 2014 pen Congress ke claim pending 2025 on lo theklong li pin tum bang tumi bang theklong la se hala tua bang ke kisban tum bang ke BJP long inut bahini tum tumi du ha nang cepai se la tum malah tum pandang ke nili notice lo la pen nili tum theklong lo la tum bang ke BJP long kidun tum BJP long dowai tum si ahot si la tum bang ke atumi dak na dun tu la si nono bang ke nil tum paklang tu polang tum phan nil tum Westkar bang long along duita LA tu amri LA la pen rong khang LA lam selang tum tumi challenge kuri lo la si kewang jilang non tarik cap all some stamet la cikloyan pen phong tarik cap joining a program nil tum gorob gogo ya ke high pen kapathik tu amri stame kewang bang amri stame patumi division teron ke high tum a leadership along ke konsi ke ong mate la tum dam et pen non kewang si ong manang tum lang paklang la ke kewang jal isi tum paklang bo Congress party hoi pen tum paklang lasi alang tum bangke nil tum Westkar Banglong district president Agustin akihai pan same Agustin hi akihai pan tame alang tum memi nuar boklo alang litum pulo je Westkar Banglong district congress samai phu Agustin hi ke alang like senior tumhan sar muchot mate claim bari matumhan a respect ite the pusipu jongsi Agustin hi akihai respect pitek the pute nang tumhan vice president la pen general secretary district committee long nang tum arpu kosong sikit long run log nang tum la bangso committee long kosong sikit dun long pop lo la silaan ke alang tum pachu bai beden ngi polo la pen alang tum la bangso committee ni tum Agustin hi akihai presidency to that pen la bangso committee ni tum alang ni got thon kuri that pen alang tum my meeting tamen dilum theklong le plus nil tum bangke chini lo ke damtang alang tum ko PC ke claim ma ke dama ka du ka we bangke alang tum phani tum chini lo lasin monit tum ke adai do chera bang khulu putang te police army yang no dam lo putang te sab so oxycom rom do mati thik la tum dala son thot lo alang tum me thang adai do ko pasi party office along Congress office sai hemlong ke bai phan aka therak dokok lu lason da taxi non ke bang jilang alang tum kuansi claim jima alang tum na hok le do same alang tum pak claim tum pa melo na hok le do kolam kai do la ke BJP sido ko la ke rara phan pa chopai dang yong jong lu la pen alang tum tangka maha pen same alang tum la puson si alang tum ma jeb ke jabok pa chogoromi phan se alang tum mathalo lasi kewang jilang ni bang kedil tum laan Congress party hu atum lapan ka hinu re jipu nil tum long kan hoki put thang ka nil tum long ave lapen laan nil tum han pan hokon e athe alang tum atumi social media long theklong lo block Congress pen tame avedel lo pu mondol pen tavedel pa hok block Congress pen ko mane sarit dak Westkar Banglong long sarita block do rongkhang block amri block chinthong block lapen socheng block sarita block committee pen ko mane do plugang telang nampak lang challenge lo sarita block pen si kangrai tumi mai long kangrai do putang dil tumhan evidence pak lang la ke challenge lo sita me mondol bangke chinthong pen bangke mondol congress amai phulo halage nilitum alang ni ningkan ner kep level he halap hana bangke nilitum alang tumi donde pin sita me je near puge ne avelu bang alang chichimi lapso pot si konalon te ne yang si avelu putang te da kedodun na isi ki claim rabari ge are ke nang sot ko masih atam atuni alang li bangta Rupsing Banglong ke hai long wangju cepa ok dun det lo sita me hala hai tum phan bangke Rupsing Banglong ke hai tum bangka phalo ko chi yor lok lo alang tum bangka thanga chi chine det lo lasin non Karbi Anglong Autonomous Council akihai CM ke hai same non bang opposition in tang pik lu pupen bang ke kaphere bang ke dokok lu athe
APSLC tumhan alang litum claim ningan da claim lablo APSLC phan ke tum phan bang alang tum pangrai phun lo potsi hadak bangke hala tum phan bangke akam ta velo puban sidon ke Congress phan phere rong lo pan jong se alang li ka phere Bihar high der pitala an ka phere lang ma ala tum triple engine sarkar do der pita Congress phan lan ka phere ma lasi ladak penang litum media hoi ta cinta milo je Karbi Anglong mata Assam long bangke opposition party ke kangtang ngai ke komarlo pudang te Congress an der hala ke siri pami sia me ke haita laso khiti si elon la bang pho bang pri bang pho dum han laso khiti ko son se laso rete paning ma sok edong nei ma pusi bang ke claim mati lase hala patumi nilitum phana koi ke bang atum phan bang hala tum phan hala tum bang ke thang ta chi ne der polo ala tum sa sab se bak chi puson te ala tum sang ko gi polo he lasi media hoi penta Karbi Anglong rat mate Congress claim bang fu tum phan same nil tum chuning rilo mate pachini ra bohilo atumi sonsono bangke je West Karbi Anglong district Congress office asai hemalong je meeting do pen selang tum pecho bai pen si munir dan san lo laso munir laso bang fu bang phitum kenang tum penap penap dik angbong ako thek thulong lo po alang tum media hoi si thek long po jenil tum hoi pen tong kecho bai ma hala tum hoi tong ka cobai ma lake media no Karbi Anglong rat phansi paklang ko laka ani sini niang bon tumi phang thek long ko lake atumi nang ki dun beka tum si lake la so reply bang ki po ne bang friend no capture tumi ke resignation letter jipi bo per bang ba nang tum lang deno lake ho resignation letter no lo resignation letter dak so thai kon no resignation letter bang ang si daga doma ditum ka do we da ki sap lo hala arpu ke do vek atum bang eta arpu ke do vek jitu la members district congress committee la members atum do antala hai do mata arpu si pilok chot e phong la meeting ngai meeting dum theklang la panil tum la bang so ala bang phutum ba dum pang thek thek thela amen bang la lo la helo pulo setame abang phutum ba dum chine lang pini ani anta la se nil tum long resign ke bang ke district committee la pen duita mondol amri la pen chinthong ke bang thom president Vice President pen General Secretary lapen chinthong bang amri bang ke hadang bang ke bang hadang bang ke 30% bang bote hadak ingrai lo he 30% andak ingrai lo mane ise committee long pen bang korai si mondol dolo hoitu hadak bang ke bang krisi ne bang sirkep ne bang ke bang nangkep ne bang sirkep ne bang ke hadak lata min tum ke bang thombe Presiden dulu, Vice President dulu, General Secretary dulu, tu mangke bas lagai hada, hala bad baki tu mangke, hala executive member hadi, hala tum fan mangke ni tum my meeting nggak thek long li, lapela so reporter long bangke hala tum 250 plus posip mati, atumi ya meeting long bang 250 plus kalima kalama nili masih atumi lahai alang tum resignation letter ke nili ha masih ke pangrum dulu, lapen ladak on si duman ladak duk wenang tum non jisap pono ladak plus kuri pono lang tum kedoan plus kuri plo eno ladak 57 do 57 do labang ke 57 hatu bang ke chi ne masila putra so ala di roma aso tu bang sui pakuri thap lo la chonal masila paklang lo lang tu bang RVR e tok lo lang pa play group channel sida hopper ba ke 250 plus bang ke 50 plus bang labang ke ni tum ta pa chobai nu labang ta hokala sita me ni tum congress along ke la an akan hokret la puta kali lapen alang tum BJP dun sitame nil tum West Karbi Anglong district congress along ke tum phan thang kana hok ta we hala solar ke akti mesi theklong po lapen alang tum bang ke kedam tang je ni kedam tang hithi ruya phang nil tum along ladak complaina pali bang ke hala nil tum West Karbi Anglong General Secretary alom rong pia ke hai phansi botnam hala phansi chokchi pun sitame hala dak nang komplain bang belek memorandum la resignation along bang belek media tum bang kaning je belek ako hara koi bang tubang ke Dr. Mansing rong pi lapen presiden ake hai agos ring hi pha lapen ke dam tang nil tum Mansing rong pi ake hai Delhi John Deadpen Guwahati along kedeng ahud hala sohud ini tum evidence do hada tum phanang pangrum do gorob gogoi ke hai bang niltum presiden Gorob Gogoi sar bangsi di alang chamber lo sini tu panang pangrum lo tapi niltum cingwai lo hadak cingwai ya bangke
je mansing rong pi ke hai phanalam si tum ching gai lo lapen kedam tang sing teron ke hai president the bomhut tabe di tum resolution and si hadak su dolu la so teng pen tum tap gorok gogoy ke hai phan di tum than lo ka do belo allah mangke tham thujir ma si hasu bang thang objection tawe la hai hello nil tum long la gorok gogoy long ni tum kan la hello la hai hello evidence do lab lo alang tum nil tum pen hoi si alang tum hoi si ke place lo alang lo tum hoi pan si gorok gogoy sar phan tham lo lan evidence nil tum dong dolu ching vai rap sar phisi mansing rong pi phan bangke keng thum karnia jai meknil tum claim lo inde pi potsi hadak alama be pin len te chikloi jona fit non men le alang tum akoi kalili kalang lang mansing rong dr mansing rong pi ke hai phar alang tum akoi ke ban lo ni alang tum hala so ka ching vai alang tum pon pe poson beleg alam he samalang tum hoi pensin tum dam rap pet lo hadak lal lasi nang le to phan ke thaning ke dopik lang sitame a film ke men jong si pajut kok butang te mo part 1 part 2 bang apa setting bang adet pemati lasila part 1 si dal tum han pini bang pajut kok ko part 2 bang ga ko dil tum nai putang te ko do thupik lan tum paklang ko call recording anta sob dolablo ala tum komat pan si ke cingki ma ko ana tarik ma sob dil tum lang evidence dolo hacia dil long do er tangka maha ko an man tangka maha ko an si ke ban pa dil tum dolo komat si ke thek long ma ta dil tum lagle sam thor ko nang long evidence paklang ko lapen atimi son tame gari bahara komat si ki pima BJP tum kalima kalang ma BJP tum lekang tum karni kari sip kalima ni tum sab chini lo lapen gari alang tum amri pen chin thong pen ke bang gari hom pho hom truck gari hom thom ni umprina gari bhara ko mat siki pima dan nil tum long evidence do lo lapen an ke pechu pen ke cheng lo al tum long tum do lo atimi hadak media tum ang nuk bang kaning je belek to we bang CM long clean paduge da bang ka mahang klang thu ham lakai tumi ke bang atum han kacong thui kari lang ma chin thong amriara tum han kacong thui kari lang ma kar biang long ara tum han bes kar biang long congress claim bang phutum han kacong thui kari lang ma lan pichu bai dang nimati di lalo face to face tri ke pa doi abang ke labang ini tum picha thek dong la kenapa sih thek ma labang ke portion tham thoi Allah mange face 1 face 2 claim putang da ajabok ko sonsi ka gorom po CM phan ba ani bang samlang ko gi ke timi ke bang tum han ta CM bang tum bang thek ki dei mati la to phan lipo hala alang tum min tum bang ke bang pri la bang pri bang khot tum bang ke la tum ke cheka ham de le he ta timi tum han sa ko pangrung lipo ju CM ke hai mal de ajabok gorom nei mati la tum CM ke hai phan ke tum chong thui nei mati la so polisi la se face 1 face 2 angke hala so picture ke hidup iklang la dei la se CM ke hai phan bang no logi kang sir lok po la se CM ke hai nang listam ne ala tu pen kaciri sa kanang so hoi tu nang long bang ka puru the thupi ke por la bang ke pangten bang ka heno ne he stame nang liyo sa puru pa pleng tir verdi putan nang litame pini nitum di west kar benglong district congress hoi penal phan chuning rilo je nang li puru bang kapang rai bang cire chenul alang tu phan der bang mo nangli phan tame untik nang sirpo mo nangli phan ta kaprek kaprek polisi lo te warli po la sinang alang li tu pen nang li ke pe lo bang sike mi bon lanchon